Kalau biasanya kita kemana-mana bawa gergaji itu ribet dan susah banget. Tapi kalau yang ini beda. Ini harganya mumpung murah banget. Gergaji lipat yang udah portable ini. Jadi enak banget. Kita mau buka, kita tinggal pencet pada bagian sini. Udah kita tinggal buka kayak gini. Ini juga udah tajam banget. Kalian nggak perlu asal lagi, langsung terasa dari pabriknya sana. Jadi enak banget. Ini misal kalian tuh mau motong ya, motong ranting-ranting yang kayak gini ya udah tajam banget loh ya. Ini enak banget. Kita tinggal tuh langsung kepotong semua. Ini harganya lagi promo, murah banget. Cek sendiri di pojok kiri bawah sini, minimal ada lah ya, di rumah itu ada. Sewaktu-waktu butuh itu enak. Kita tinggal lipat kayak gini ya, mudah dibawa kemana-mana. Buat kalian yang minat, silahkan cek di keranjang kiri bawah sebelum harganya berubah.